Halo, selamat pagi semuanya. Kembali lagi bersama video saya kali ini. Hari ini di tanggal 16 hari Minggu pukul setengah 5 pagi dini hari. Saya akan pergi mancing ke daerah Serangan bersama dua teman saya nanti. Info dari kapten kemarin, hari ini kita akan mancing mandas. Kalau memang paginya nanti harusnya bagus, kita akan coba main jigging guys. Hari ini untuk set tackle yang saya bawa itu hanya satu untuk main berat. Oke, bagaimana keseruannya? Tetap tonton video saya kali ini. Mau lu kan? Apa 374 dulu? 374 di jalan dah. Jual ya. Ya.
Sambaran, sambaran, sambaran. Ajar. Klenyot nih. Klenyot nih. Ini gimana? Kalau lewat tepuk ama aja ya. GT jangan tongkol. Ah, perak lah. Wih. Nyen. Video YouTuber lah. Cari tiap hari mancing. Cara ini Karangasem. Mana ini boleh langsung di Sanur. Ces begitu mancing, mana Karangasem, Sanur begitu ayo. Kampung Gendan, Jani, Bokol, Lu Manggarai. Libur itu nak mau gaya. Hah? Iya mau gaya, mancing mau gaya. Pakai cara gue mau gaya tiap hari aja. Aji, dogi, hambar sudah.
Kak, ada spot lagi yuk. Spot lagi yuk, yuk. Sini. Yuk. Tidak dasar. Sudah, kotak udah. Hah? Udah dasar. Iya. Itu ayo yang tidak kena juga. Coba mana kalau di sini? Dan terus. Yang ini. Kasi namin yun. Dan Yung raya di dia macam. Tengok caranya. Raya ni kada dulu. ada tongkol. Oh, lancar tak? Mantap. Hah? Mantap. Ada 700 coba ya. 600 ada lagi? 700 kok, Dek. Ini aku 600 layang, Dek. Masa? Udah santiang. 500. Test drive dong. Kung banyak tu dia. Kapur ya. Hah? Kung banyak tu. Oh, kapur itu. Lumayan dong tali, Kak. Hah? Lumayan dong tali nih, sing tek-tek gitu. Cakap kan? Ya, apa? Mari tingkatkan. Dia yang dia bukan. Kuda-kuda ini udah solas kan? Solat kan? Baik mandi solat dia ya. Jangan tak. Ya. Wah. Untak deh. Untak. Antak. Tang dak Kak. Oh. Ya 800 ya udah 800 sama 800. Kung bawa tak dulu mancing. Ini itu 800 sanggup ada yang jangan kakak. Dia tawang mai dia. Kalau lu nak luang dia, mau luang dia. Semua penuh. Banyak kali saya nurun tali. Hah? Yuk. Harus nak kali. Satu. Ini nak mancing tentang angin dia ya.
Jontak. Tak mulai bro. Nah, ini yang angin tu mengangkat yang itu. Dah masuk. Ada ye luung kan. Dari dudut. Bagong wanci. Ano masalah ni? Ini kita. Awalnya dia. Betul luang ya pak? Hah? Betul luang ya. Kemarin luang dia. Lalu kan luang dia tak. Lalu itu. Wah, kait nih. Aduh. Aduh. Ih, mesti be. Sudah. Sudah. Gua terus. Ya. Sudah berdekat betul. Ya. Akhirnya. Akhirnya. Bocor dia. Akhirnya. Ki gede nih ki. Yang ketiga. Batu gede kan. Tuh, nampak. Yang Kamu nyomot. kan kerja ke batu tu. Oh. Enggak kerja ke sini lagi juga mungkin tak perlu jahit. Ya. Ki lumayan nih ki omku. Ya, sekarang. Lalu bagong juga. Kalau mantap. Ada siap-siap lagi. Siapin lagi ganti. Ya. Akhirnya kena. Siapkan ganti Anda. Kak. Ini coba. Tahu banget. Oh, cái kia nhau. Cái kia. Nó bánh trứng sẽ cao. Ini ada kalau pada burne, ambil bisa. Ini balik nunang nih, ini umpan bukan bertelah nih. Tasur lagi ada tasur. Hidup video dah. Mantap. Ayo Dedi, tunjukkan pesonamu. Jangan mocet lagi. Jangan sampai di ki omku. Jangan dikasih kendor ya. Jangan sampai di ki omku. Jadi Kayak yang tadi nih ki ketariannya.
Percis yang kayak. Ini ekor panjang ni. Oh, mulai dia Kak. Ha? Ini ada ekor panjang masuknya. Ekor dia. Yo, Ekor panjang. kelihatan. Sudah nampak. Kapong. Rapu. Terus sih. Rapu Kak. Rapu setan. Yang di, oh yang di bawah Niki. Lama masih itu. Tinggal di ekor. Ya, Kita pakai sip. lumayan sama tahun. Ini kan di sana. Kini besik ini kimo bu. Sip dah. Ya. Kerapu setan, brother. Kini besik ini ki. Ki menurut bu. Yang ada ni. Itu kan kalau ada. Iya. Ini kan. Ah. Ini betul. Si bu. Panjang deh. Ya. Panjang deh. Taruh ke panjang deh. Selama ini ekor panjang. Taruh kau. Mainkan Bang Bu. Ya, mantap bro. Mainkan. Bawahnya jas. Oh, pada. Udah. Ya, benar. Wah. Mantap bro. Nanti dia mempunyai dia nanti ada jasa yang dengan apa? Ringkit ada apa? Cuma lebih ekor panjang ni. Iya. Ini dia Bang Bu. Ya, itu dah dia. Slowkan dia, Slowkan dia, Dek. Slowkan dia, Dek. Oh. Slowkan dia. Iya. Yang mana mesti ngawal kau? Oh, Kemudian yang mana mesti dia ngawal. mulai main. Ada tu. Ya. Main. Apa yang ni? Pendidikan. Iya. Strike kita men. Iya. Yo bro, mainkan dia bro. Kenapa? 50 Kak. Beli 40. Dua. 30 Kak. Oh, 30 meter Kak. Slow man, slow but sure man. Sepuluh Kak. 10. Bagus ya. Telak tapi dia. Dek, bagong Rek. Bagus. Mantap. Dek, bagong Rek. Bagong Rek. Bagong bro, baik mati kamera dulu Rek. Dan hidup. Hidup. Bagong masih gede.
Diem dia. Jangan tekan terus sama sisi. Udah ada rumah kresi ini kak. Udah ada rumah kresi ini. Oh, kenal ini. Tuh deh. Tuh baru ekor pancing. Merah deh. Ekor panjang deh. Ekor panjang. Tapi korek lah amah deh. Yang Itu yang dicari deh. ada susutnya di sana. Oh mau lihat ya. Iki. Ya itu yang dicari. Ya. Mantap, mantap, mantap. Wih, kok mampu gedean mampu? Mantap. Nyoman ngulene malo. Oh, niki ada nyom-nyom. Ini ada nyom-nyom deh. Good job guys. Oke, kita cari lagi. Nyom-nyom. Nyoman. Ah. Itulah umpan jangan gini. Pindah kak? Pindah. Oh, ini kak. Nengel deh. Ini kayaknya lu dukung lagi kali lu. Jek. Waktu jangan ada beran dong. Apa pedek dia dong sing beran dong. Minyak dari ke sini. Oke, sing dia lah. Suka. Iya ambil taruhan dong ya. Wah, nih luwung nih, marah beda besar memberanikan diri maksudnya kak. Udah tak kira dulu. Ada. Yang? Wah, apa betul? Ngapi? Tuh. Ye. Atas bawah. Yang ngidik no. Tiang. Mantan sambaran marono. Sekarang? Dudut gitu kan dia. Hilang langsung. Kita ada full foto deh. Langsung hilang ya. Kedulannya. Full foto deh. Hari ini kak? Makanya ya. Ih, Oh tuh bisa deh. Iya. iya. Oh, gas. Iya. Wuhuu. Iya. Mantap cuy. Iya. Gede nih kak. Nih, oke. Wah. Mantap guys. Iya. Kena niki lagi nih. Hah? Wuhu. Bongkarnya bro. Hidup kamera. Hidup. Bongkarnya bro. Mulai makan ya kak. Mulai makan.
itu ke. Nomor itu ke. Lu nomor 374. 30 juta. Ora, Ada kene. yang jajan, air bu. Oh, Bagi dia jajan tu. mungkin aku kan. Hah? Lordnya. Ini belum ni. Malam 373 air bu, main yang mainan. Coba ngoyong lah. Dan jangan ninggalin ini, kita ada ngelawan deh di. Buang kayak bisik ni kena. Bisik kena stres je. Ini dek boleh. Oh, akhirnya. Masih. Lumayan nih kiwongku. Panjang dia main. Ya nanya. Dia main Ini panjang. jadi baik kau panjang kan. Oh kak negak nih pak. Ini kak. Ini kak ini panjang kak. Kak mampu lagi ekor panjang. Sampunnya kak. Lusang sampun long tail. Margiang sampun margiang. Rapuh kayak ini. Rapu. Belum kelihatan. Ekor panjang. Sih jadi ekor panjang muncap dek. Nah, Rasa muncap nih. tadi ya makin tan. Baru membeli yang ini mari dari itu ya. Belum kelihatan lagi. Udah kuno. Hmm? Udah kuno. Panik. Ini tu. Lu di mana? Ah, Oh ini kuno dek. Masih banyak. Oh banci. ih, Banci dia kan? Banci. Jom nak jom. Nak makan dia belum? Nak bicara. bisa aku. Ye. Ya, Sekarang banci. ya yang penting naik. Lagi yang bawah kena, Ini yang satu. yang di bawah, yang satu. Yang satu. Ya. Ini kan? Oke guys, sekian video saya kali ini. Untuk hasil akhirnya, ini dia guys, ikan ekor panjang. Abangku. Ya, ini ikan apa namanya Ki Abangku? Bagong. Bagong. Dan di sini kita juga dapat ikan kerapu guys. Oke, ini ada kerapu setan juga yang di bawah tadi saya dapatkan tadi pagi. Oke, tidak kelihatan dia. Oke. Ini ikan bawal. Bawal kita. Oke. Ini dia guys, ikan kerapu setan. Setan. Iya. Halo. Oke, terima kasih dan sampai jumpa.